Geduld vor Siel. Gott erbarmen an Mann vun dësen Deeg, Här, an denger Schwell an den Ozean vun denger Verzeihung, Erengegen helleg si vun eisen Agestuss. Gewähr hinnen deng Verzeihung a Barmherzegkeet a schenk hinnen däi gnädege Pardon. Du bass wierklech den Nosiichtegen, deen, deen ëmmer verzeit, Spender vu räichlecher Gnod. O du verzeienden Här, o du verzeienden Här, obwuel mir sëndegen, sinn eis Hoffnungen dach op däi Verspriechen an deng Zousécherung geriicht. Obwuel mir vun der Däischtert vum Iertum ageschloss sinn, hu mir dach zu allen Zäiten eis Gesiicht dem Muerde vun denger generéiser Konscht zougewannt. Géi sou mat eis ëm, wéi et denger Schwell entspricht, a schenk eis dat, wat dengem Har würdeg ass. Du bass den Ëmmerverzeienden, de Gnädegen, deen, deen all Mangel iwwersäit. Du bass wierklech den Nosiichtegen, deen, deen ëmmer verzeit, de Spender vu räichlecher Gnod. O du verzeienden Här, o du verzeienden Här, obwuel mir sënnegen, obwuel mir sënnen, Här, obwuel mir sënnegen, sinn eis Hoffnungen dach op däi Verspriechen an deng Zousécherung gericht. O du verzeienden Här, o du verzeienden Här, o du verzeienden Här, o du verzeienden Här, obwuel mir sënnegen, sinn eis Hoffnungen dach op däi Verspriechen. An deng Zousécherung geriicht. An du wou mir vun der Däischtert vum Iertum ageschloss sinn, hu mir dach zu allen Zäiten eis Gesiicht dem Muerde vun denger generéiser Gonscht zougewannt. Géi sou mat eis ëm, wéi et denger.